Hetkel on meil välismaalt tööl kuskil 20 inimest. Meile tulevad välisspetsialistid naaberriikidest, Lätist, Leedust, Soomest, Venemaalt ja samas ka kaugemalt näiteks Serbiast, oleme värvanud ka Indiast ja Hiinast. Lennundus on väga kinnine tööstusharu, et hästi paljud inimesed liiguvadki läbi soovituste, läbi tutvuste ja meile ka kandideerivad inimesed, kes meile välismaalised tööle tulevad, nemad on just tulnud tutvuste kaudu. Kõige suuremaks ebaõnnestumiseks ma pean meie esimest katset välismaalt värvata. See oli aastal 2013, kui otsustasime tuua filipiinlastest lennukimehaanikud. See oli meie esimene kord, me ei olnud selleks valmis, taustatöö, kodutöö oli nii-öelda tegemata, et kahjuks 15 filipiinlasest, kelle me siia tõime, kõik läksid väga kiiresti koju tagasi. Just põhjus see, et kuna me ei suutnud ette nägeda tol hetkel nende vajadusi, mis puudutavad kultuurilisi, rahvuslikke eripärasid ja meie lihtsalt ei olnud selleks valmis. Kõige suurem õnnestumine on serblaste värbamine meie mootoriüksustesse just sel põhjal, et nende siia toomine oli kuidagi lihtne. Saime kiiresti nendele kõik vajalikud dokumendid ja ka täna nad töötavad veel meie juures. Ja on siin olnud juba umbes 5 aastat. Esimesed ressursid on kindlasti sisemiselt, et kuna oleme juba mitmeid aastaid välisvärvamisega tegelenud, siis oleme suutnud sellise know-how endale koguda. Teiseks lähme kindlasti politsei- ja piirivalveametisse, et sealsed ametnikud on väga vastutulelikud ja alati abivalmis. Ja kolmandaks, kui me tõesti tunneme, et me oleme ise hätta jäänud, siis juba pöörduma näiteks väliste juristide poole, kes siis aitavad oma nõu ja jõuga. It's quite like a small village in China, I mean, in terms of the size and the population, but of course it's quite more advanced and prosperous than a normal village in China. The best thing I like Estonia is that I can enjoy the unpolluted air and food here. I can don't worry about traveling with traffic jam, I can enjoy the peace traffic here. So I don't need to travel all the way to get my destination. The process itself was very fast, I would say. It actually happened in very short time, basically in May. I had to arrive here, sign agreement with the landlord for the apartment, obviously set the documentation in the banks about the bank cards. From the company you needed the document, which states that you're actually employed with this company. So it was kind of from start to the finish within 2 up to 3 months.